Tere tulemast Võrkturunduse lehele. Minu nimi on Kristjan Kiis. Kas sa oled vahel tundnud, et kuidagi asjad nagu ei liigu? Midagi oleks nagu seisma jäänud? Sa saad aru, et selles äris on potentsiaali. Sa mõistad, et väga palju sõltub arengust ja loomulikult ka tegutsemisest. Sa saad kõigest aru, sa tunned seda, sa tead seda, sa oled kõik selle läbi käinud. Kuid siiski mingil põhjusel sa tunned, et sa ei taha praegu tegutseda. Miski nagu hoiaks sind tagasi ja päris täpselt sa ei saagi aru, mis asi see on. Ja sa tunned ennast natukene kehvasti, midagi nagu kripendaksid seest. Kuidas nii? Ettevõte on õige, meeskond on õige, tooted meeldivad, elukutse sobib, areng on, isegi tulemused on. Aga miski hoiab tagasi ja nüüd, mida me teeme, tavaliselt me hakkame ennast nii-öelda nüpendama. Me hakkame, et oi, miks ma küll nii ja miks nii ja vaata, kuidas teistel ja nii. Ja me hakkame ennast võrdlema, me hakkame vaatama, kuidas teistel läheb ja siis võrdleme kohe ennast ja paneme nii-öelda asjad kaalule. Minu soovitus on, ärme tee seda. Elu annab meile õppetunnid ja meie asi on neist õppida. Teinekord on need õppetunnid sellised, et sa kohe ei saagi aru, mida elu sul tahab sellega öelda. Ja sa saad sellest õppetunnist aru hiljem. Näiteks võib-olla poole aasta pärast, võib-olla kahe nädala pärast. Siis kui aeg on õige, siis kui sina oled arenenud, siis sa saad aru, milleks oli see õppetund just sinule vajalik. Mida ma tahan selle videoga öelda? Kui sul on oma äris sellised ajad ja sellised tunded, siis mõtle rahulikult, mis on see õppetund, mida sa võiksid sealt saada. Ja siis, kui sa ei tea ja ei leia seda vastust, pole hullu, liigu edasi, samm-sammult. Tee kas või vähem, aga tegutse. Pidevalt kas või kordes vähem kui ennem, aga liigu vaikselt edasi. Tegele vahepeal enese arenguga. Järgi mõtlemisega. Suhtle inimestega. Ja kui aeg on õige, siis sa saad aru, mis oli see õppetund just sinule. Millist väärtust said sina sellest videost? Mõtle ja ole hea, kommenteeri siia video alla, et räägi teistele ka enda lugu. Võib-olla sul on mõni lugu, mida sa julged rääkida seoses selle õppetunniga. Ja nii õpivad kõik. Minu soov sulle on, et ka sina sooviksid saada professionaalseks võrkturundajaks, sest et meil on parem tulevik. Nüüd lähme ja räägime sellest tervele maailmale. Mina tänan.